Hey, aloha hou kākou. Kēia ka wikiō wēwē, a mea hoihoi nō hoʻi o kēia mahele o ka heluhelu ʻana. A ma ka nānā ʻana, ka, he mau mea ua nui nō hoʻi nā oli i kēia mahele. A ke, he mea hoihoi nō kēlā, akā ʻaʻole wau nānā nui i ia mau mele ʻoiai inā nō paʻa ana nō wau ma neʻi no ka wā lōʻihi. ʻOiai nui nō ka manaʻo i loko ona, ʻeā, he wahi pana, he, he ua, he inoa ua, he, he mau mea ʻē aʻe i, i loko nō, a he mau akua paha i loko o kēia mau, um, kēia mau oli. A so ʻaʻole paha wau nānā i kēnā ʻoiai paʻa loa ana nō a ʻaʻole hoʻomau ʻia ana ka heluhelu a, o kēia moʻolelo. A no laila, e wehewehe aku nō wau Kuhi aku nō wau i kahi mau mea um, hoihoi paha. Um, okay, so ma ka haʻalele ʻana nō o mea, o Hiʻiakaikapoliopele, nui kona kū ʻana, kona huli hoʻi mai, huli nānā hoʻi a ʻōlelo aku iā Pele mā, ʻeā? Uh, so, wikiwiki paha nō kēia. Um, a poina iaʻu kona kona manaʻo, ke kumu hoʻi o kona ʻōlelo ʻana, loiloi nei, ke loiloi nei. Kēia ʻano loiloi, ʻeā, he ʻano a wehewehe aku nō kēia to find fault, criticize. A pili kēia, pili paha kēia um, to find fault, criticize, ʻeā. ʻAʻole paha loiloi. Yeah, ʻaʻole loiloi. Uh, you know, ua hiki nō paha ke kumu o kēia ʻōlelo ʻana ke loiloi nei ʻoe a iaʻu uh, ma muli o kona uh, noke mau ʻana, kona kona uh, koikoi ʻana e haʻalele i, e, i, i kāna huakaʻi, ʻeā. But anyway, ʻo kāhea aku nō, e, ke loiloi nei, ʻaʻole wau loiloi nei iā ʻoe. ʻO ʻo ia ka ʻōlelo a Pele. A laila hoʻomau nō, kū a, a huli mai nō a kani nō ke oli. ʻŌlelo hou nō ia a me kēia nō, mau nō ka hana ʻana. Um, ukiuki paha ʻo Pele. Nāukiuki paha ʻo Pele i kona haʻalele ʻole a mau nō kona ʻōlelo like me i nehinei, kā nehinei ʻōlelo ʻana, heluhelu ʻana, e hele ʻoe. Kēia manawa, ka maʻamau ʻo ʻo hele ʻoe, ʻeā? ʻO hele. Kēia ka mua o ka ʻike ʻana, ka mua o ka ʻike ʻana, e hele ʻoe. ʻAʻole ʻoe e hoʻi mai. Aia loa ke kāne a laila, a laila hoʻi mai ana nō iaʻu. Kāna ʻōlelo ʻana, ʻeā? So, hoihoi nō kēlā. Uh, but ka maʻamau, and kaʻu nīnau ʻana i kuʻu mau hoa, ʻo hele, he aha ka, ka ʻokoʻa ʻo hele me e hele? ʻO hele, ʻoi aku nō ka ʻoluʻolu, ʻeā? Um, ʻano gentle hoʻi kēia. E hele, ah, hele paha ʻoe. You, you probably just go, like, you should be going. You should go, you need to go. Uh, imperative. ʻO ia ka ʻōlelo maʻamau no ka poʻe. It's imperative that you go, I guess. A pehea wau ma ka ʻōlelo haole e wehewehe ai i kēlā. But you, uh, yeah. Paʻakikī ka wehewehe ʻana ma ka ʻōlelo haole, ʻoiai kanaka ʻoluʻolu au, ʻaʻole wau e ʻōlelo kekahi mea ʻē aʻe, like kaʻu mea, um, probably you should be going. And so when I explain e hele versus o hele, it's funny because I'm kind of a gentle, the way I talk is more, um, it's pretty much the same words. Um, so for me, e hele ʻoe would be, uh, you really should be going like with a serious tone. And then o hele would be like, oh, you should be going, or like a gentler tone. You really should be going. Could be the same, but like it's just the tone. But it's actually different words in this, which is very hoihoi. E hele ʻoe, like you need to go. O hele ʻoe. Or like e hele ʻoe. Brah, you should be going. O hele is uh uh yeah yeah you, you should be going Akāka nō kēlā but ko ʻo me kēlā nō ka ʻokoʻa ʻeā um me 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 hele ʻoe. A lilo a noa iaʻu, a laila, lilo ke kāne na ka wahine maikaʻi. Now, lilo ke kāne a now, na ka na ka wahine maikaʻi. A nui nō hoʻi kona mau kū a oli aku nō a kekahi o kona oli mea ʻōlelo ʻia nō, ʻōlelo ʻia nō, oli ʻia nō i ka hele hoʻokahi, minamina ka leo a he leo wale nō. ʻO ia wale nō, ʻeā, ka mea e hele nei ma Mina, ʻano like paha me Minamina, oh, kala mai. ʻAno like me Minamina. Um, so, ma kāna oli ʻana i kēlā, lohe nō ʻo Pele, a ʻae like nō ʻo ia. ʻAe, pono ʻiʻo maila ʻoe. ʻŌlelo ʻiʻo ʻōlelo ʻiʻo i keaka i keaka ka hele hoʻokahi. I keaka ka hele hoʻokahi, i pono lā hoʻi ka hele ʻana i ko ko ʻolua. Ka, he, ka hele ʻana i ko ko ʻolua. ʻŌlelo aku, ʻōlelo mai. Sa ma kāna no, nona, uh, kāna, kāna kā Pele lohe ʻana i kēlā, hoʻouna ʻia aku nō i Paʻūpalaʻe e hele, e hele ʻoe me kou kahu. ʻAe mai ʻo Paʻūpalaʻe. ʻIke ʻia nō, ʻeā, e hele ʻoe. Like, ʻaʻole ʻo hele ʻoe, like it's suggested you that you go or gently saying you should be going, but kēia, e hele ʻoe. Uh, kēia he kahu, ʻeā, Paʻūpalaʻe, ʻokoʻa ʻoiai he kahu ʻo ia no, no nā, no ka ʻohana o Pele. Uh, whereas uh, Hiʻiakaikapoliopele he kaikaina o Pele. He kaikaina no Pele, a uh, ke hana nei kahi mea nāna, no laila kana gotta be gentle, ʻeā. Ō hele pā iā, ō hele e Hiʻiakaikapoliopele, e hele e Paʻūpalaʻe. A kēia ʻano a mamina nō hoʻi, a minamina nō hoʻi ka ʻike ʻia ʻana kēia ʻano, ʻaʻole hiki ke heluhelu ʻia, pono e kāpae a lele aku nō ma hope o kēnā. Akā mau nō ka hele ʻana a kū a oli ana ʻo Hiʻiakaikapoliopele. A ka mea hoihoi i loko nō o kēia, ʻōlelo ʻia nō ka hua, ka hele ʻana o ka huakaʻi moe ipo mai kāna huakaʻi, aloha mai ka ipo o Lohiau ipo e a ua maopopo ʻē iā mea, iā Hiʻiaka i ka inoa hoʻi o Lohiau ipo. So kēia kā Pele ʻōlelo ʻana. Um, oh yeah. Uh, ʻae, ka inoa nō ia o ke kāne a kāua. ʻO Lohiau ipo, a me me mea kau lā i luna o ka kaupaku hale kāua a loaʻa ʻole mai ka inoa. Ma kāna kū ʻana, ʻeā, kau ʻana i luna o kaupaku o ka hale, i luna nō hoʻi o ka hale, a loaʻa ʻole nō ka inoa, a laila kāhea akula wau iā ʻoe e hoʻi mai. ʻAʻole. Ua loaʻa ʻē iā ʻoe. Ua loaʻa nō ka inoa iā ʻoe. So, ō hele ʻoe. Ō hele. ʻAʻohe au mea nāna e hoʻopilikia ke alanui. Kēia, you know, ʻano ka kaulana nō hoʻi kēia ke ma mua, ua kaulana kēia ʻōlelo i loko nō o kēia moʻolelo, ʻeā? ʻAʻohe pilikia, ʻaʻohe mea nāna e hoʻopilikia ke alanui, nāu ka make, na ka wahine. ʻAʻohe make a, ʻaʻohe make a nā kāne. Hmm. Yeah, so, kēia ʻaʻole nō uh, pinepine ka ʻōlelo ʻana me kēia, uh, ʻaʻohe make a nā kāne. ʻAʻohe make a nā kāne. Oh, no, I guess that's right. ʻAʻohe make a nā kāne. Ah, this is when, so somebody did ask me once, like, it doesn't matter if there's kakos and okinas and ka maʻamau, ʻaʻole paha. Maʻalahi ka heluhelu ʻana. Akā, ma neʻi nō, i nō kuʻu mea akamai ʻole, kuʻu ikaika ʻole nō ma kēia heluhelu ʻana, ʻoiai, kēia, it took me a little bit to understand that this was ʻōlelo ʻaʻohe ou mea kākou, ʻaʻohe mea ou mea nāna, first, first kākou, e hoʻopilikia ke alanui. Nāu ka make kākou, nāu ka make na ka wahine. ʻAʻohe make a nā kāne. So, uh, na ka wahine, manaʻo au na na ke kāne. Akā, well, yeah, I guess I didn't realize till just now that it's not ʻaʻohe make. ʻAʻohe make na ke kāne, like, like this, na ka wahine. I thought it would follow the same sentence pattern. So, na uka make, na ka wahine. ʻAʻohe make, ʻaʻohe make na ke kāne would be the same, but it's not. It's just ʻaʻohe make a na kāne. So actually, this is maʻalahi. It just, I misread. I thought the pattern would be the same. Na ka wahine, na ke kāne, but it's na kāne. So ʻaʻohe make a na kāne. Anyway, kala mai. Uh, no laila, hele nō Hiʻiaka i Pōliopele ʻike ʻo, oh yeah, ma kona kū ʻana i luna o Wahinekapu. He wahi pana kēia, kū ʻana i luna o Wahinekapu. ʻIke ʻo Hiʻiaka i ka Pōliopele, ua make ʻo Lohiʻau. A ma kēia hoʻomaka ʻana o ka huakaʻi, a ua ʻano ikaika nō hoʻi kona, kona mana, a ua hiki ke ʻike e ua make ʻē ʻo Lohiʻau. A na kāhea aku nō hoʻi kēia a mea kēia oli kona wehewehe mua ʻana iā Pele, oh, e, ua ʻike ʻia nō, ua make. Hanini, hāʻale iho nei, a e hanini ē, e uē au. Akā ma ko Pele, ʻaʻole paha, ʻaʻole maopopo iā ia, ʻaʻole i ʻike, ʻaʻole ʻo ia i ʻike ua make ke kāne, right? ʻAʻole naʻe ʻo Pele i ʻike i ka make o ke kāne, no laila, ʻōlelo aku nō, huli nō a um, e haele. Huli aku nō lāua nei e haele. Well, ʻaʻole ʻo ia i ʻike, a no laila, ʻaʻole, ʻaʻohe ona hilinaʻi, a no laila, ua huli aku nō ʻo Hiʻiaka mā a haele. A huli hou mai nō Hiʻiaka i ka Pōliopele, a ʻōlelo hou nō, e, ua make. Kēia kahi mea hoihoi loa, ʻaʻole i ʻike ʻia ma mua kēia ʻano nō a ʻōlelo ʻana. Ma muli paha o kona make, kona manaʻo e nānā i ka lani, hele i ka lani a kiʻi aku i ke kāne. Mai piʻi honua a piʻi lani, don't like the going along the honua instead of going against the, the heavens. Because kāna ʻōlelo ʻana nō, uh, wait, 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 where is it? Pane mai ʻo Pele, Kāhāhā ʻāpiki nō ʻoe. ʻAʻole hoʻi ʻoe i hoʻouna ʻia aku nei he huakaʻi piʻilani kekahi, he huakaʻi kiʻi kāne hoʻi kāu i hoʻouna ʻia aku nei. Me he ʻano huakaʻi kēia, he huakaʻi piʻilani kekahi. Don't go to the he like piʻi i ka i ka lani. Cause manaʻo ʻo ia aia nō ke ola nei ʻo Lohiʻau. Me kēia e noʻonoʻo nei ē aia ʻo Lohiʻau he kanaka nō. Mai huakaʻi piʻi kāne a piʻilani. See, ʻōlelo mai nō maneʻi. Piʻi hoʻi paha ʻoe ma ka lani, hala hoʻi ke kāne a kāua ma lalo. No laila, mai piʻi ʻoe ma ka lani. Don't go to the heavens, or if you go to the heavens, or like go along the heavens, or in the heavens, you're gonna pass by our kāne ma lalo. No laila, mai piʻi ʻoe ma ka lani. Uh, so anyway, ko lāua piʻi akula nō ia iā Puʻuʻoniʻoni a maneʻi. Ua maopopo, ua ʻike nō hoʻi a hū aʻe kona aloha no Hōpoe mā. Did I keep reading? I think I kept reading, yeah? Uh, I don't know where I stopped, but I'll stop here because it's getting a little long. Okay, aloha.